Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaq lar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq. Mqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaq lar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaq lar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-anr maqjan-eu deuq shir-awr, yarkhaq dar gar yadaq-eu garkawv maqjir-euq mirnae, iqnan khawf khoergar nae par maeq tawq ma de. Tiqkawv lof-aer cantae davlef haw kar-eu. Tiq tiqjeq-aq, piq-ir byov-ir-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq nuipaer mae. Smr jeq tiqjeq-aq, nyiq pov tiqpov yashir-eu jeq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, yarkhaq dar-eu gharduq bi ghofdaef lar-eu jeq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, shir-awr ghofdaef lar-eu jeq mae. Kof jeq tiqjeq-aq, darnaeq gar yadaq-eu jeq mae. Siq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur Kali-anr jan-eu deuq buq-ir-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq-aq, piq-ir byov-ir-eu jeq mae. Khaiq duidui-eu khoerghaq naef Saqdaq-euq baoq pilef-awr, maqngeur-eu zanqler paq-aer ghae-eu jeq khawr-eu, khavjeq-aer ghae-eu jeq dawqtawvluf janrmaeq taef-a. Maqtsaq maqdawr-eu jaqmyawf maershuir yawqjeq navluf aqyawf zmq-awr, yaluf yaser-ir-eu yawqduq baw-eu tsawrhaq deuq-anr myawf ya shuir ya taef-a. Tsawrhaq khoerdeuq yaluf yaser-ir taef-a. Aqjeq mirnae aernar, kakhof-eu jeq bif-eu yawtsaq yawdawr dawq-anr aqyawfmaf maqghoe-a, maqkhageuf-a. Aerkhawf, maqngeur-eu maeq-eu tsov-eu saqlaq heudeuq-aq, nyaef-awr bisaef dzaq-eu gharduq daefle-eu jeqzaq lof-aer, sharnoeq sharsawr-eu jeq maqbaw ni mr-eu shar-eu mae. Yawqha maqsiq nya-eu jeq-anr dawqdoer ngaeqdav-awr caeqcawq cawq-eu mae. Aqyawfmaf-aq, bawrtsanq jeqzaq lof-aer lavcawv naeq gar yadaq taef-a. Aqyawfmaf nae aqcawq-anr yawdoer janr-awr kharbi daq-eu lof-aer, aqyawfmaf khawf yadaq pov taef-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq nuipaer mae. Aqyawfmaf Miqyaer nae shir-eu gar bi ghofdaef lar-euq ghaq pyeuf-awr, aqdui khoertav keuvle-eu laer ghae-eu Miqyaer nuima paer-eu jeq lafkhoer aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu ghaq pyeuf-eu, aqyawf-euq zaqyo Yeqsur mq khoertav nae yaqkale gar aqdui aqjox-aer noeqtmq luf-eu garkawv aqyawfmaf jaluf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, nyiq pov tiqpov shir-eu jeq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 11, yawhuiq 2 yawnyir 11 lafkhoer hawsher, aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-euq mae. Nawr naqbawr tsof-eu ngeur nar, Kalizaq armur deuq-anr Yawsanr Miqyaer nae aernaeq-eu dawq-anr narhaq-awq. Ghaqler-eu tsawrhaq deuq-aq, nyiq pov tiqpov shir-eu jeq-anr maqpar yadaq mae. Oeq jeq tiqjeq, Kali-anr maqjan-eu deuq khawf, aqjeq-eu gharduq gardanr coeq-eu laer bi ghofdaef lar-eu nga laer aernar, yarkhaq darcaev naeq-awr, daqoq siqbuir lanma-anr bi tae anr-eu gharduq mae. Aqyawfmaf lmqbymr lafkhoer nae dovlar-awr, yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq deuq-aq, daef-eu jeq ya taef-a. Aerkhawf, yawhaiq jeq mr-eu tsawrhaq deuq-aq, yarkhaq darnaeq gar yadaq taef-a. Shirdzeur-euq tsawrhaq ghawqmyani par ghofdaef lar taef-a. Tiqpav na deuq-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-awr, tiqpav na deuq-aq, mqmaq maqbyav zarzir daq gaq-eu jeq ya taef-a. Arlawr uirnav-euq zaqdeuq-or, siqbuir lanma-anr maqya urni yadzeur-ir ma laer nawmaf noeq te lor. Maqdzeur-ir nya-a. Maqdzeur-ir nya-aer mqmaq maqbyav zarzir khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir nuisar of-eu jeq ya-awr, daef-eu jeq ya taef-a. Tsawrhaq-euq zaqyo-aq, mqtav ghaqkhaer deuq sheuq-awr, sanqpaq lof-aer yaqle ngae, aqyawf-euq dzoeqdzaq nuirmanq khoertav nuir taef-a. Mirtsaq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf, aqyawf-euq maeqshi uiqlar taef-a. Yawr bo-eu tsawrhaq yawr khawr-eu cifmyaev-anr birpav-eu lof-aer, tsawrhaq khoerdeuq-anr aqyawf nyiq mur birpav taef-a. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-anr aqyawf-euq armar paw bijawr-awr, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf-euq arcar paw bijawr taef-a. Khoernar, sanqpaq aqyawf-euq armar paw jawr-eu deuq-anr heulof-aer aernaeq taef-a. Ngaq Da nae guiqlanq biftaq-euq tsawrhaq deuq-or, lar-awq. Mq bae mir bae ngae nae nawmaf-euq gharduq laeqhmq taq-euq jawrduq-anr jawrlar-awq. Ngar khawf maeq ngae nawmaf bidzaq laf-awr, ngar ircuf maeq ngae nawmaf bidawr laf-eu mae. Ngar daqyan pyeuf ngae nawmaf khavnaeq laf-eu mae. Ngar maeqtsoeq maqanr ngae, nawmaf bidm naeqlaf-eu mae. Ngar jawrsar maqdov ngae, nawmaf bosav naeqlaf-eu mae. Ngar paqkuv-anr ur ngae, nawmaf hawle naeqlaf-eu mae laer aerngae, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq aer-eu, Sanqpaq-or, nawr khawq maeq ngae, ngamaf yamawr-awr bidzaq-eu aqmyan ja ta. Nawr ircuf maeq ngae, ngamaf yamawr-awr bidawr-euq aqmyan ja ta. Nawr daqyan lof-aer canluf gar ngamaf yamawr-awr, irkanr lafkhoer khar anr-euq aqmyan ja ta. Nawr maeqtsoeq maqanr-eu ngamaf mawr-awr, maeqtsoeq bidm-euq aqmyan ja ta. Nawr nar gar maqaer, paqkuv-anr ur gar maqaer, ngamaf mawr-awr hawle-euq aqmyan ja ta laer narhaq ngae, Sanqpaq aqyawfmaf-anr aerkhof naeq-eu, Ngaq-euq aqyuif aqnyir heudeuq-euq lafkhoer, aqcawq navmaqtser nyir teq-eu ghaq-anr nawmaf nae ngaeqghae naeq-eu jeq-aq, ngaq-anr ngaeqghae naeqlaf-eu gar dur-eu mae laer, ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq-eu ma laer, Sanqpaq aerkhof naeq-eu mae. Khoernar, aqyawf-euq arcar paw bijawr-eu deuq-anr khawf, Sanqpaq aernaeq-eu, Miqyaer nae yaqkhaer bi yaf-euq tsawrhaq deuq-or, ngar jawrgar nae dov-ir-awr, naef Saqdaq hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-euq gharduq laeqhmq taq-euq, maqmaqbyav yarzir dovluf-eu maqmir-ir-eu miqdzaq lafkhoer ur-ir-awq laer aernaeq-awr, yarkhaq darcaev naeq-awr bi ur-ir-eu mae. Teumirnae, Kali-anr maqjan ni shir-euq deuq-anr khawf bi ghofdaef lar-eu-aq, yarkhaq darcaev naeq-awr, daqhuiq siqbuir lanma-anr bi anr-ir-eu gharduq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq, aqcawq nae khaeqnaeq khavnaeq-eu gar yadaq dzeur yaf-eu deuq, Miqyaer mirkhanq-anr geur-eu tsawrhaq deuq mae. Miqyaer-aq, dawrcoeni yarkhaq dar-eu mae. Kali-anr jan-eu deuq, aqcawq nae khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq-anr maqaer, jabu jadoer-eu jeq-anr maqaer, yadaq-euq baqdanae aqyawf-euq mirkhanq-anr geur-eu tsawrhaq pyeuflar-euq garkawv, jan-eu tsawrhaq deuq yadaq-eu khoer sarkir pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer mirkhanq-anr geur-eu tsawrhaq pyeuflarni, jan-eu tsawrhaq deuq daqluf-eu mirnae, yawtsaq yawdawr jeq keuvleni Miqyaer mr-eu mae. Aqdui-anr khaeq-eu khav-eu tsawrhaq deuq-anr khaeq-eu khav-eu jeq parbi daqpov taef-a. Khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq deuq-anr maqpar bidaq ni binaq taef-a. Ngamaf-anr khawf khoerlof-aer binaq laf taef-a. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq baoq huiq-eu mqtav ghaqkhaer deuq naeq-aer mq-anr nae dovle ngae, Miqyaer aqdui-anr khoerlof-aer binaq laf taef-a. Miqyaer-anr Miqyaer mae laer maqsawr-aer, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqnar khaqgeuf-eu tsawrhaq deuq-anr khaeq-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur oe ngae, miqdzaq miqlmr khaerle taef-a. Aerkhawf, Kali-anr jan-eu deuq-aq, buq-ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, buq-ir-eu mae. Yarkhaq dar gar maqya daq-a. Mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu jeq ya-eu mae. Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu gar har narhaq-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqya shir-ar laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur maqngeur nar, aqdui tsawrhaqzaq-anr saflar bidaef ni kakhof-eu jeq biya ni, mqmaq maqbyav yarzir bidaef ni kakhof nya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Mq heusiq-eu uqmov Yeqsur-euq tsawrmyanr maqngeur nar, aqdui-anr kakhof nya-eu tsawrmyanr yawqmyanr yawq biftaq-eu maqjav-a. Nawr naqbawr tsof-eu ngeur nar, Kalizaq armur deuq-anr Yawsanr Miqyaer nae aernaeq-eu dawq-anr narhaq-awq. Ghaqler-eu tsawrhaq deuq-aq, nyiq pov tiqpov shir-eu jeq-anr maqpar yadaq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22 kof, yawhuiq 22 kof lafkhoer aer-eu, ghofdaef baebae lar-eu heupov lafkhoer anr-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiqdui dui-eu, laqkhaq caer duidui-eu mae. Nyiq pov tiqpov shir-eu jeq-euq baoq aqyawfmaf-anr maqghaqler-a. Aqyawfmaf Miqyaer khawr-eu Kali-euq pirma yageuf-awr, aqyawf naeq-aer 1000 khof ya uvlanr taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer siqnya-awq. Iqbaxzaq tiq ghaq yawqha-euq yawlaeq-anr noeqpov lerni sheuqpyawr naeq nya-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, iqbaxzaq khoerghaq-euq saflar-anr shir-eu jeq lafkhoer nae kakhof-awr, myaq duidui-eu iqbax gharduq iqbax pyaeqnaeq-eu jeq bi keuvle-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lurkaf yawhuiq 16 yawnyir 23, 36, yawhuiq 16 yawnyir 23, 36-anr keuvni hawsher. Mirtsaq khoertav daef ngae, smrmuiq smrbaw baw-awr, maqdzaq maqdawr jircoer ni jav-eu khawf, Kali-anr maqjan ni shir nar, aqjeq of-eu nga. Heugar hawsher. Smrmuiq smrbaw aqda teughaq shir-euq mirkhanq lafkhoer keuv-ir-awr, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-awr, nar dui gawr duidui-eu lafkhoer daqluf-eu mae. Aerkhawf, mirtsaq khoertav daef ngae, Kali-anr jan-eu tsawrhaq tiq ghaq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-awr, maef-eu shuf-eu jeq-anr yadaq-awr, yirjir ngaejawr, aqjeq of-eu nga. Nuisar ya-eu, jawrsar ya-eu, jawrduq jawryar of-eu mae. Smrmuiq smrbaw aqda teughaq shir-awr, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq yadaq-aer ghawrlor khawlef ngae, garmanr kaq gar Aqbyaqhaq-anr hawmawr-awr, Aqbyaqhaq-euq bawrkhanr-anr mirtsaq khoertav daef ngae, shaqshaq-aer yanqyanq-aer jawr khawf, Kali-anr jan-awr shir-euq khoerghaq jawrluf gar yamawr-euq mae. Khoerghaq laqyaq lur laer kur-eu mae. Aqyawf gur-awr aer-eu, Aqda Aqbyaqhaq-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Nawq-euq bawrkhanr-anr jawrluf-eu laqyaq lur-euq lafnoer ircuf-anr bi cawqdui-awr, ngaq-euq maeqlar tsof-ir ni tiqpov bijav-aq le naeqlaf sher. Miqdzaq lanr duidui-eu mirnae, tiqpawf-iq maqdaq coer nya laer sar gar, Aqbyaqhaq aerkhof naeq-eu, Aqli-or, nawr mirtsaq khoertav daef ngae, yawmuiq jeq-anr ya-awr, laqyaq lur-aq, maqmuiq-eu jeq ya-euq gar noeqmawr-awq. Aerkhawf, nymq-mr povjawr-aq, laqyaq lur heugar sarlaevni yajawr luf-awr, nawr-aq yadaq duidui luf mae. Khoeruqtaf, ngamaf jawrgar nae nawmaf jawrgar maqir maqlar tawq nyani, nafdui dui-eu kuqkaq kaqma bijav coeq taq-euq mae. Smrmuiq smrbaw khoerghaq aer-eu, Aqda-or, ngar nawq-anr heulof-aer shar ma. Laqyaq lur-anr ngaq da-eu nymr-anr tiqpov khaerghae-iq sher. Ngaq-euq maernmr ngaq ghaq jawr yaf-eu ma. Ngar lof-aer khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq duidui-eu jawrduq khoertsanr-anr, aqha maernmr maqya larkeuvni yanr-eu gharduq tiqpov bi aer gaq-ir sher laer shar-eu mae. Aqbyaqhaq aerkhof naeq-eu, Morseq-euq zanrdawq khofdawq hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq ghawqmyani aqyawfmaf jawrgar jawr mae. Aqyawfmaf khoerdeuq-euq dawq-anr narhaq luf-ur laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, smrmuiq smrbaw aqda khoerghaq aer-eu, Aqda Aqbyaqhaq-or, khoerlof-aer taef-aer khawf maqngeur-ar. Shir-euq tsawrhaq tiqpav na deuq ghof-ir-awr aernaeq-ir nar, aqha maernmr iqbax noeqpov taef-a laer aer gar, Aqbyaqhaq aerkhof naeq-eu, Morseq nae biftaq-euq zanrdawq khofdawq-anr hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-euq dawq-anr aqyawfmaf maqjan nar, maqnarhaq nar, shir-euq tsawrhaq ghofdaef lar-awr aernaeq-ir khawf, aqyawfmaf maqjan-ar. Aqyawfmaf khawf, nawr lof-aer shir-eu mirkhanq-anr yaga anr keuvle taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, shir shaw-euq nar, noeqpov-eu aryamq maqpar jav mae. Aryaer huiqdui dui-eu-aq, aqdui daefluf ngae nae mae. Iqnan aqdui daefluf-eu aqdui-euq maeqshi, Miqyaer dawqkawq, Miqyaer-euq Jarlif, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu saqlaq saqma deuq ghawqmyani jawrganq mae. Heudeuq-euq dawq-anr nawr maqnarhaq geuf-aer maqjan nar, smrmuiq smrbaw aqda khoerghaq nae shaqkeuv gakeuv-ir-euq jawrduq-anr nawr khawf yajawr keuv-ir taef-a. Nawr daef ngae nae nawq nae khar tserdov-eu jeq shir nar, khoerjeq ya mae. Kali-anr jan-awr shir nar, nuisar of-eu mqtav mirkhanq ya mae. Miqyaer naeq-aer mqmaq maqbyav yazir yajawr mae. Aerkhawf, maqjan ni shir nar, khaeq-eu khav-eu jeq yadaq-euq maqcaevler-eu mirkhanq-anr yashaq-ir-eu mae. Mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq maqya nya. Aqyawfmaf-euq nuima yanrcuini ghae-eu mae. Aqyawfmaf tiqjeq-iq maqsiq nya-eu uqtaf, nuima ghanr-eu mirnae, Miqyaer nae bif-eu yawdaef daef-eu jeq-anr tiqpawf-iq maqtaf-a. Shiqshaq jir-euq nuinoeq nae bi uvlanr-euq jeq-aq, shir-eu jeq-anr arsaq saqler-eu mae. Yawsanr Miqyaer nae bi uvlanr-euq tsawrhaq deuq-aq, daef-eu jeq khawr-eu nuisar of-eu jeq-anr arsaq saqler-eu mae. Yawyanr lafkhoer can-eu tsawrhaq deuq-aq, huiq-eu yawshaef-anr yamawr-eu mae. Yanrcuini ghae-eu shir-eu lawrkhmq lawrgawv-anr jawr-eu deuq khoertav nymq-mr yawshaef byaluq-eu mae. Yawyanr lafkhoer jawrluf-eu deuq yawshaef yamawr-eu mae. Shir-eu mirkhanq yawyanr lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq deuq khoertav yawshaef bya keuvle ghaq-euq mae. Shir-eu narsmr yawyanr uqmov khardaef kharjawr-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav mqtav nae bya ka lef taef-a. Nuisar of-eu garma khoertav kuirtof par ciq khof dav nyani aqdui-anr sheuqghae laf taef-a. Aqyawfmaf-euq nuima yanrcuini ghae-eu mae. Aqyawfmaf tiqjeq-iq maqsiq nya-eu uqtaf, nuima ghanr-eu mirnae, Miqyaer nae bif-eu yawdaef daef-eu jeq-anr tiqpawf-iq maqtaf-a. Yaqyo-anr khageuf-awr kharjan-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq ya mae. Aerkhawf, yaqyo-anr maqkhageuf ni maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, daef-eu jeq maqya-aer, Miqyaer nae khaeqnaeq khavnaeq-eu uqmov yajawr-eu mae. Teumirnae, Kali-anr maqjan ni shir nar, shir-eu mirkhanq-anr yaga anr-ir mae de. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, banqhuiq ghaq Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, banqhuiq ghaq Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf baqnaeq lar. Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle. Laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq. Mqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle. Laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma.